Ja pierwszy raz wyreżyserowałem wesele w teatrze w 1960 roku. Wtedy się pierwszy raz spotkałem z weselem i właśnie chciałem w swojej naiwności. To były pierwsze moje próby teatralne, to było moje czwarte przedstawienie, czwarta praca w teatrze. Pomyślałem sobie, no ale jak to wesele, to przecież się dzieje w tłumie, wszyscy tańczą i z tego tłumu, że tak powiem, wyskakują dialogi, no to jest wesele. No ale w teatrze, jak się pojawi taniec na scenie, to już nie ma aktora, który by się przebił przez ten taniec, po prostu dlatego, że słychać łomot sceny. To jest pierwsze. Muzyka musi być odpowiednio głośna. No po prostu albo. Albo będzie wesele na scenie, albo będą dialogi, które są istotą rzeczy. W związku z tym niestety pchnąłem to wesele za drzwi, no i tam ono niby sobie tam istnieje, ale praktycznie rzecz biorąc nie udało mi się narzucić, że tak powiem, nowej i zaskakującej inscenizacji wesela w teatrze. No ale dużo się nauczyłem wtedy, dużo zrozumiałem, poznałem te postacie, zrozumiałem, co to znaczą te osoby, które są osobami dramatu, czyli jakby wyobrażenie, które przychodzi do tych, którzy w czasie tego weselnego, że tak powiem, szaleństwa nagle zastanawiają się nad przyszłością naszego kraju, nad nami samymi, nad tym, co będzie z nami. W związku z tym łatwo było się domyślić, że wpadnę na prosty pomysł, żeby napisać scenariusz wesela, które się dzieje dziś. Z dzisiejszymi postaciami i z tymi wszystkimi problemami, które są dziś. No mówiłem do tego Andrzeja Kijowskiego, który się bardzo zapalił, no i takim wierszem, że tak powiem, napisał taki utwór. No ale w tym utworze pojawił się sołtys, pojawił się przewodniczący gospodarstwa znaczy rolnego, czyli PGR-u. Pojawił się działacz partyjny ze stolicy. No, o tym, żeby to mogło przejść przez sito jakiejkolwiek komisji scenariuszowej, mowy nie było. Także od pierwszych słów już było widać, że ten pomysł skazany jest na absolutne niepowodzenie. Ale wcześniej jeszcze próbowałem rozmawiać na ten temat z Jerzym Andrzejewskim. Jerzy Andrzejewski wśród wielu swoich projektów, bo on był strzelenie kapryśnym człowiekiem, zaczynał coś, porzucał, potem wracał po latach do tego. Zapalił się, bo on zapalał się do wszystkiego. Od razu to było fantastyczne. Zapalił się, że wspaniale, zrobimy film, napiszemy, zrobimy. No i ponieważ wtedy odbywał się ślub jednego z najbardziej znanych naszych aktorów, więc on wpadł na pomysł, że z tego by dobrze było zrobić pałac, bo ten ślub się odbywał, to weselisko odbywało się w znanym podwarszawskim pałacu. To my zrobimy z jednej strony działaczy partyjnych, z drugiej strony artystów. To już mamy podobnie jak w tym, no ale nie ma prawdziwych chłopów. No, prawdziwi chłopi wyginęli, w związku z tym weźmiemy zespół pieśni i tańca Mazowsze. To był taki zespół pieśni i tańca, który wyjeżdżał wszędzie i nas reprezentował i który, no, taki folklorystyczny zespół. No, nie ma prawdziwych chłopów, występuje folklor ku zadowoleniu, że tak powiem, establishmentu. No. To był jeszcze gorszy pomysł i jeszcze miał mniejsze szanse na to, żeby z tego zrobić film.